Amulan fee. Non, amulan fee. Non, amulan fee. Troisième mandat amulan fee. Non, amulan fee. Non, amulan fee. Troisième mandat amulan fee. Non, amulan fee. Non, amulan fee. Non, amulan fee. Troisième mandat amulan fee. Bienvenue à toutes et à tous. Nous sommes jeudi 20 février 2020. D'où vous nous suivez actuellement, nous sommes sur FNDC TV, où vous nous suivez également sur le www.fndcguinée.com ou sur la radio FNDC International. Vous pouvez également nous suivre sur notre page Facebook en live. Une fois encore, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, chers camarades de lutte, bienvenue à tous. Nous sommes, d'ailleurs, comme vous le savez, nous sommes à la veille de la victoire finale, car le pouvoir de monsieur Alpha Condé traîne dans la rue de Conakry. Mobilisons-nous maintenant. Ce soir, la technique est assurée par notre fidèle serviteur Ousmane Bakayoko. Sur ce plateau, je suis avec mes co-animateurs du soir dans l'émission Kibaro. Et à ma droite, j'ai Cheikh Sako. Camarade, bonsoir. Bonsoir, camarade. Tana la ton. Jam tun. Hiɗon e jam. Alhamdulillah. Tana mantele. Nansite. Bien, et à ma gauche, j'ai camarade Charles Zoumanigui. Bonsoir, camarade. Faranta Kamara ne luwosu gre la grini gbein tuwo ezo be ma de han zungu zubelima. Camarade Faranta Kamara ne luwosu gre la grini nuiti petu o etoje Conakry ma han fo eli yomu. Très bien, merci et bienvenue une fois encore à vous. Vous savez bien sûr que nous sommes dans la deuxième journée de la résistance citoyenne active et permanente du FNDC et qui d'ailleurs a connu un franc succès parce que le mot d'ordre est largement suivi à Conakry et dans plusieurs villes de l'intérieur. Alors, aujourd'hui, qu'en dites-vous par rapport à ces journées de succès dans la ville de Conakry et dans certaines villes de l'intérieur ? Et je vais commencer par ma droite, à camarade Cheikh Sako. Oui, qu'en dites-vous ? Bon, haray camarade Alseni Farinta Kamara, haray ko wonɗen yewtude e mun ɗoo, ko o ndu muraadu ndu jokkuɗen gila 14 octobre, ko tawata ko fii hiwugol sariya mawɗo leydi men ndin. Haray hannde ko deuxième journée résistance active et permanente mo FNDC noddi yo peuple de Guinée on suive on. Haray hannde réellement hankin ñallal ngal e hannde actionji waɗii ka terrain. Haray ko torotoɗen peuple de Guinée on, réellement ko ɓe wakkilo, ɓe yalta, ɓe wakkilo, ɓe résista fii yen waawu hettude hoore men e juuɗe ɓe bandiiɓe laami ɓen faalaaɓe ƴettude jawɗe leydi men ndin e mentena en e nder nde tampere. Haray hannde hannde ko waawuɗen waɗde kon, ko constitution men on autorisé en waɗu kon, ko newnani en waɗu kon, haray ko manifestation constitution men on newnani en waɗu. Hara enen non, ɓay hara hiɗen woni yimɓe nunɗuɓe, yimɓe wonuɓe ɓaawo sariya on, haray ko ɗum waɗi en alaa utilisude doole, en alaa gollirde njaggu, en alaa gollirde masiibo. Haray ko wonɗen innude yimɓe ɓen, ko mo kala ka woniri ɗon, ko immo daroo, waɗa ko waawi waɗde kon, fii empêchugol réellement yimɓe faalaaɓe en imposande piiji ɗi en faalaaka, e ɓe joɗɗinde ɗi hoore men. Haray Ambade Maalu, Añi Ambi, FNDC TV radio la, ka falye ko Añi waati men no, waati masilaninde. Parce que an na président men yi ten, an na mansa ba men yi professeur Alpha Condé di, a y'a fɛ ka kol do mafalin an na jamana kono. Adun, moolu t'a fɛ ka y'an na jamana mafalin, ka an na wori suɲɛ, ka kol do si jamanaden kan. Adun, wo le y'a kɛ ni, depuis 14 octobre, moolu wulinin. préfecture Bekono, mool y'a fo nin ko an t'a fɛ président Alpha Condé y'i to sife mansa kan après son deuxième mandat. Donc, an ɲi yan, an ɲi résistance kan, an ɲi kol do kɛla, ala ko mo Laginɛ jamana bɛɛ di se wulila ɲa min kan, k'a fɔ président Alpha Condé ye ko a y'a fɛ ka fɛn mɛn siya kan, k'an t'a kɔ, k'an t'a fɛ, e k'an ti sɔnna wo ma. A dun, wo le na kɛ ni an ɲi yan bi, ala ko an di se kuma la ka tuɲa fɔ an ɲɛ, parce que an bɛɛ i badenma kelen de di. Donc, camarade Alseni Farinta, n tɛrɛ y'a fɛ ka wo le yira ka an na téléspectateur la. Bah, kosɛbɛ le o di, donc, n bara i kan namɛn. Donc, on va essayer de venir vers camarade Charles Joumanigui. Ko i di, comment vous trouvez, qu'en dites-vous par rapport au franc succès de la journée de résistance citoyenne et active permanente du FNDC? Farenta Kamara na pogu bima ga kuzne wi di tozi ba nyepi ni adu kozo ega FNDC na nyepi taga na vliga sui yoi, ono ga ada wuzne manzolo ni ma vai SDIG gi adi la bolina, adi la bolina lina le na. Wa bo kwe depuis 14 février 2019 tebe gen. Ada masaji to apo e ada zunzibe ma lebe to sebe tigez maga constitution gi. Anga e weni e ma lebe ezo fezu e yena 2020 ga lebe na e mandat kli solo ezo fezu e da zun lebe. Anga la Guinée lu ti kpin ti ba ge zaga furevle sie yimalo we lawu e tozi nu gi zaga furevle sie yimalo we lawu. E se peg ba ge turu wo u dini ti ba ge Conakry, ti baga Kolabuin, ti baga Kaloum, ti baga Conakry na yengere ebe zungu zie ba. Toujours fezu ti bo masaji maga ima ve e baga su gi la baza gla balina. Eni gi masa kpokpo gi vive ya, gi masa da vive ya, gi lu ge ba ga ga masaji e ya ga el ada lo wai e respecte. Nte tama ama tamo de fali kenya e gi zu tan tama zu ima gda liano ga ba gla mo awa za gla mo awa lina. Neni danan ku kaka to bwe ko ka rebo be lo pe ka kala e ho Conakry ha yelu yo mu pro ku kaka to bwe ko ka rebo FNDC ngo kwe ngai ka wo pro man ba ku kaka rebo ju ma ro bo ntono ngo man ho la Guinée lo ni kle du ko kati go gwe e ga la Guinée ngun klo mani nge hu kia e preti ka gbini gba kala ka depuis 14 février Alpha Condé a mani nge wala wala ke a ye hwe a go constitution ma ro bo Yan gu agba ka gu tete ga gu goma constitution ma meni ti gu man ho ge gu walba ho ge la Guinée walba galo ge yan pour troisième mandat horobo mane ma horobo constitution nge la yihu yilu ho ma la tel bo Paul présenté 2020 yilu be ge ga bo constitution ma han e ge to la takpal horobo la Guinée loni depuis we no we nge lamu da du mu da to dia duo yilu kele dia duo yilu tinan ku kaka ge bwe Ko ka mambo ma bo ku kwe ne FNDC ngo to bwe nge ka ka mure ma nunga da du mu Conakry nia da du mu da to du ko to no me de du me ni nge hu ye ple go la ko la mbu ni pleti go la boke ni pleti go la ne ko pleti nunga du mu na e ga din Alpha Condé ba de me ni nge kula o ju kele kula o ju tuna. Ok, amen doxo bori a masana ke naxan na ki Charles Joumanigui, naxan dangi xoro hasa doxo tora yi FNDC ga xera buma naxan finde ke yi journée de résistance citoyenne active et permanente ra. Fonike Guinée population a masirine yati yati fe naxa ki mixiyo ma be, yi troisième mandat fe naxa mixiyo ma be. Parce que kelfe Conakry ma hasa doxo la Guinée tunkunani birima, wali muraba Conakry tan fefe muraba fefe muno raba de Conakry a wali kiyama, ina tande fantongo bafe Conakry ra yiri gbegbe na nana, wali muraba dena xen fefe muno raba de halimangesa ma biriki barma mixi moa ma yi troisième mandat fe xoma. Adun, ala ko e ga ma sen, président Alpha Condé be a na ga gouvernement fe naxa ki, e ge ni ba yama parce que a fama kasara, a fama nambara nan boxi be. Donc to fa to yangi fan dangi ga ki fanyira, FNDC, e xa xeera bumma. E donc, ama masingene fan, Kelfi Conakry, hasa doxo, tandi fanna, mi xe minixine, foni ke minixine a yirende, Guinée fan famini, e ɲani ge masing. Donc, comme je le disais tout à l'heure, chers co-animateurs de cette émission, d'ailleurs, et vous avez vu déjà ce qui s'est passé à Conakry, rien n'a marché, aucune activité n'a, toutes les activités socio-professionnelles et même les banques ont été, rien n'a marché. Et par contre, à l'intérieur du pays, dans certaines villes, il y a eu des manifestations. Par exemple, à Kolaboui. Et qu'en dites-vous par rapport à ça, à Kolaboui particulièrement? Haray ko men mari ko men holla ɗoo, haray résistance active et permanente mo FNDC organisé on, haray ko ɗum woni population la Guinée on jokki appel FNDC on. Parce que hannde sa ndaari e ca'e buy e nder leydi men ndi, yimɓe ɓen yalti fii hollugol ɓe wonanaa ko lanɗo men ɗon faalaa joɗɗinde hoore men kon. Parce que nini, sa ndaari la Guinée, nokkeeli ɗin fow, huunde ko woni marsirde alaa. E hannde tawata hiɗen waawi hoolorde innen hii, si tawii en newnanii Professeur Alpha Condé, o waaway waɗde ɗum ɗoo. O laamike en duuɓi 10. E nder ɗii duuɓi 10, na e piiji ko tawata no wallitoo fii yo ngurndan ɓeydo, ɓeydi, na tawata ko laawi moƴƴi heɓuɗen, tawata ko ngurndan moƴƴa wonɗen wuurude e mun ka nder leydi men ɗoo, na ko tawata ko laawi moƴƴi marɗen, hay kuuran en alaa heɓude e ndiyan. Sa a nanii ɗe a haalii fii développement, fii yaarugol yeeso leydi, ko kon fuɗɗori ndiyan e kuuran e ñaametee. Awa hannde ka wonɗen ɗoo nii, population la Guinée on, sa ndaarii ko ɓe woni gouvernement men on ko woni etaade, ko fii no yimɓe ɓen weeliree. Parce que ɓe anndi ka yimɓe ɓen weelaa woo, yimɓe ɓen wonay yimɓe muññiiɓe, yimɓe ko tawata ko aanini ɗum, ko honno heɓirta ko ñaama. Haray ko ɗum ɗon hilnotoo, idii hilnagol ko tawata ko piiji naɓirayɗi leydi ndi yeeso. Donc, ɗum waɗi hannde, so mi nanii yimɓe buy no inna wo manifestation ji FNDC alaa réussisude, ɓe anndaa honɗum ko woni ko honɗum ɓe faalaa. Si naa ɗum, so a ƴettii Guinéen ɓe 10, hannde ka wonɗen ɗoo, ñande FNDC ni o manifeste o, a tawa yimɓe njeeɗiɗon, ɗum ɗon fow noototo noddaangu FNDC on. Mais ko tawata, ko yimɓe ko tawata no ka suudu, ɓe heɓii, hiɓe mari ɓeynguureeji, ɓe heɓii ko ɓeynguure maɓɓe nden ñaama woo nde ɓe yalti, ɓe yehi, ɓe golloyi, ɓe ara, ɓe liɓa dépense fii yo ɓeynguure nden heɓo ɗen balɗe ɗon ko feƴƴinira e no ɓe surrora. Donc, ɓen ɗon, a waawataa ɓe innude hannde kadi yo ɓe waawu yaltude yontere. Ko ɗum waɗi FNDC on, parce que FNDC on ko créanaa, ko fii yimɓe ɓen, ko fii wallitagol yimɓe ɓen, e mo bee yo immo ka woniri woo daroo, hara au moins e nder yontere nden o heɓay balɗe ɗiɗi ɗi o waawata immaade o daroo, o inna tigi tigi on ko laamu ngun faalaa kon men tawaaka e mun. Ko ɗum waɗi yontere kala e alarba e alkamisa, FNDC on no noddude yimɓe ɓen yo nooto noddaandu maɓɓe fii yo waaw yaltude, immoo daroo, holla yimɓe ɓen fow ko wonaa haaleede kon fii mun ɗoo, wondema ɓe tawaaka. So ndaarii hanki, yimɓe ɓen yalti, yimɓe ɓen yaltiri commune ji ɗin fow, en yii hay rewɓe no yalti. E en observi kadi en yii debbo mo ɓe ari nanngugol Matoto, fii himo salii yo ɓe naɓu debbo goo no ton. Ko honɗum ɓe sakkitori? Ko tawi ko argol nannga debbo on, ɓe sennda mo e ɓiɗɗo makko wonɗo muynude. Ɓe ƴetta mo, ɓe naɓa mo, ɓe sokoya mo. E ɗum ɗon fow ko piiji ɗi tawata ɗi duwaaka e feƴƴude ka leydi men ɗoo e nde hitaande 2020 nde wonɗen e mun ɗoo. Haray ko yimɓe ɓen anndu fiiji ɗi Monsieur Alpha Condé sutani, sutii ɗin ɗoo waɗugol, si en jaɓii ɗi, haray hannde kadi enen hedditiiɓe hay ɓee sikkuɓe nii, haray e ɓe ɗi piiji wonɗi feƴƴude ɗin nii hewtataa ɓe, hara yo ɓe anndu si feƴƴii yimɓe ɗe ɗi woni hewtude ɓen nii, haray ko kamɓe sutanii. Ko ɗum waɗi fulɓe ɓen no wi'i, wo si colum jooɗike hoore ɗimmoojo maa, innu immo hoore amen. Taa innu immo hoore an. Parce que ko waawi immaade hoore maa an, ku yaha, ku jooɗoo. Sa yii collu no jooɗii hoore ɗimmoojo ma, innu himmo hoore amen. Parce que a anndaa sa soggii kun, kun himmike, ko hoore hombo kun jooɗoytoo. Donc, ɗum waɗi population Lagine on no duwa anndude ko ko wonɗe waɗde ɗoo nii, naa gere fii parti politique wonɗen ɗoo, naa gere fii aadenjo, leaderjo politiquejo wonɗen ɗoo, naa gere fii leñol wonɗen ɗoo. Haray ko gere fii yo leydi men ndin waawu anndude ko wiyetee kon sansotirgol ka laamu. Haray ko haldaa fottaa kon, constitution mo marɗen on, ko on woni sariya leydi men mawɗo on. Haray ko yimɓe jooɗii ko tawata no représenti yimɓe Lagine ɓen fow jooɗii winndi on constitution, inni hii hannde kadi kala laamotooɗo en hino ko hoore ɗii sariyaaji ɗoo rewata. Donc haray ɗum ɗon, hannde kadi on sariya men ɗoo, enen population on fow hiɗen duwa hiwde on sariya ɗon, wakkiloɗen ko fii yo taw goɗɗo goo waawataa hannde kadi imposangol en piiji ko tawata ɗi ɗen faalaaka. Si tawii hannde on yi'ii président Alpha Condé no faala en imposande piiji goo no ton, si en jaɓii, haray tigi tigi on, en sikkay ko yimɓe goo wonɗe waɗde, mais haray ko hoore men wonɗe waɗde, parce que hannde kadi yiltitoyto hoore men. Haray si miɗo marno côté ka yewtere kibaaru ɗoo ko mi holla fii uddutugol hakkille yimɓe ɓen, ɓe annda ko huunde, ko honɗun jokka e ko honɗun ɓe duwa waɗde, haray si hewtii wa fewndo ɗoo nii, parce que miɗo mari gaa ɗimmooɓe duwaaɓe haalude, haray ko haa wa fewndo ɗoo mi marnoo ko mi holla, ko mi hollata kon. Si haray si haala kan artoyii an, ngasa mi ndaaray ka maninka, mi ndaara ko honɗun mi waawata hollutude yimɓe men maninka ɓen kadi, ko tawata haray huunde nde wonɗen e mun nden nii. Haray, camarade Alseni Farinta Camara, ko haa ɗoo mi jaɓunoo haala kan. Oh, Inch'Allah Ta'ala. Donc, on va encore faire face à notre co-animateur, Monsieur Charles Zoumanigui. Comme vous l'avez constaté, aujourd'hui, à Kolaboui, les femmes sont sorties exprimer leur désaccord par rapport au troisième mandat et elles sont même parties jusqu'à faire des rituels traditionnels pour pouvoir écourter le mandat de Monsieur Alpha Condé qui a déjà parjuré depuis le 19 décembre dernier. Et oui, qu'en dites-vous par rapport à cette action des femmes de Kolaboui? Alseni Farinta Camara, inge pogo bo na pogo bo la gnit bima. Gani ma nyepi ya de cause e tozi ge depuis ugi e da vla zava de imalo we la we plege a bosula. Aki dini titi bage mono za ya plege a bosula o ma tozi ziwe. Ga dini titi bage Kolaboui ti bage Kaloum ti ba la Guinée Conakry la Guinée ti bensu. Pour que ti de ga trois constitution ma val pour faire Alpha Condé bazula tu ogra baza tu ogra balina. Mazolo da masagi mukasina mane e bale ni ti mum ben. Kele e bale ni to emna bale o imu ti tigez maga la loi ke ni adi amu respecte. E wa bwe mu wa kaz bale mu gara geni depuis ezeni ni manu la li manu no vede dongwe ti la li la koli zu inti makli la koli ti su ti bege ga la koli ti ke bale la zolo su. Yiti da liano ga ba an pekeve ada ka ni ti kpe ti adele be juza ti gouvernement zu mwen wa ti bat da bo ti da ja mobli ba pa giti su da ple ba pa giti tu da ti lo. Donc ti la kezu adongwe ma, ti la kezu adongwe ma za, ti la kezu adongwe ma lina ino ti potike ta potike e ti zo fes non ti ye nave ti da deve wa da yalwa ti ma ada ma ad ma da ndoga aduni. Ange ba inti kpenyi za ti yama ve ga ga dini ti wa bwe wu kwe dage na maga zunyi dini ti bede ba adili ni be ti ati adi zoga fano peta wo pena ba ama vai ke no eli luoma. Ama dini ti ti ba ge mono za ti za magli pour que ti de ga Alpha Condé ga nyima ve gi wo gra ba za gi wo gra ba. Tani ga ni ti e pe dige ve ti ti lila na ga zara wura ve ti na. Tani ga ni ti wo pe vlo za anva. Ti zara ve ti kura ve ti subu gi ti tuwo ba. Inya ke masagi nyima mo lebi adumma na manda gi ya bena. E li bwe mna lo nu mna za nu mna ro nu ya wul gmna ro. E zo fe zo e wura aduma zo. E ne zo. Ama a ga ba ke ni adi yiti fe boya, adi fe boya, adi mna ke ga ziva, a di muna kɛ ga kpɔɛ va, a di la daga nyima nye pi FNDC ko za, ɛsɛ pɛ ka na nye pi we de, nuwula na nye pi la le, zi nye pi la le, parti politique nye pi la le, ɛsɛ pɛ ka na nye pi we, ama a di kpɛn a di ve bɔya, a di zu fɛ, a di nyima vɛ zu bua nyina, a di su bua ma zɔrɔ su woza, a di su bua nyina, a di zu fɛ zu, a di nuwuli, a di a da yu nyi alva nuwuli ma mɔnɔ, nya zu eva, a di su wa, a di pɛtɛ nyi to a di fa a di wɛ. Nenu da nanu kuka ŋwɛlɛ tɛtɛŋɛ wukulɛ ka ma wɔrɔbo da kama kibaro ya ba ka wɔ wɛlɛ wo lɛlɛ, ka wɔ wɛlɛ wo ŋɛn a nɔɛ hu mɛn tɛtɛ ka hukulɔ ka gagu lawo hu. Yulbɛti kuka jukulɛ ka kɔma nɔwɛ ŋɛ lamu FNDC manifestation a organiser wɛ kele ba vela na nɔwɛ ŋɛ kumu. Yulbɛti kuka bɔ ku nɛ ka ke Nia dudu mu ma wɔrɔbo nenu be kuka mɛn lɔpe nenu a mu ɣe ju a kɛ ti pɔlma a pɔl kɛ mɛni ti wu kuka mu ka ko kama nia dudu mu be Conakry da dudu mu boke pour la ti dia du mu kwala bui pour que de pɔlma yala hwali e ga Alpha Condé e he ka nɔɛ ŋɛ mɛ ma wɔrɔbo nukele a kele nya ka to projet mɛni ŋɛ pɛ ŋɛ du gɛ gu walba du gɛ Lagine walba di ka lɔ gɛ e ga dilɛ la. Eple ti gu dɔtɔ mɛn taga kala gu ye ti gu jala klo mɛn ga ti kala ti daga du ya kpɔl to du kɔna kɔla bu impele du hala a klo ege nɔɛ ŋɛn pɔlma kɛ a gbɔ wɔrɔ bo ege nuwa ɛ kele du ŋuna ya ŋɛ pɔ di ba di ya bɔ du pa a kɔ du wɔ constitution ma mɛn ŋɛ ba yala pɔlma du kulɛ bɛ gu ŋuna nɔɛ ŋɛ mɛ hwa ho te nu ho ka nu ye ho gɔ ho kala ilu ko ŋɔ kɔ ka ti nukele ka mue. Mɛ gwɛ ŋɛ gwa gɔ kɛ a ju a kuya ma nɛ gu gɔ kɛ a ju o kpɔ ma wɔrɔ bo mɛni ŋɛ gu di pɛla de ka bɔ di lu organiser volo di ka kɛ ma kuya ka kɛ ma 1er mars ŋɛ pai ya be di ka bɔ di dɔ référendum ti organiser la nenu da nanu gwalɛ henu référendum ti a pa a tɛ a kɛ ti pɔlma wa kɛ a pɔl kɛ gwe ya a gɛ constitution ma wa ni a kɛ ti a fa kɔni ya pɔl guɔ kɛlɛ ga bɔ mu ka kɛ ma hu ni ligu hwa ma nyi wu pɔl guɔ ma wɔrɔ bo guɔ tina man kati ma wɔrɔ bo gu loni duɔ man tɛtɔ man kati nuwa ŋɛ la ka ni ga ka kura bo kaɲɛ ka di gana diɛ nɔɛ dirige mɛ do pɔli gu kulɛ mɛni gu hwa kɛ ma gu gu mue gu hanga gu tɔ gu gwɛ ŋɛ kɔ ege di hegla nta kpale pa gu yulu hu kɔn gu ga a kɛ da pɔl kpɔma tɛ gu pɔl do kpɔma tɛ Lagine loni pɔ. Effectivement, vous êtes toujours dans votre émission Kibaro sur FNDC TV. Vous nous suivez sur le www.fndcguinée.com ou sur la FNDC Radio Internationale. Alors, ce soir encore, on parle de la deuxième journée de résistance citoyenne active et permanente du FNDC. Vous-même, vous avez remarqué ce qui s'est passé dans la journée d'aujourd'hui à Koualabouy, où vraiment les femmes sont sorties massivement, il l'a déjà mentionné, mes co-animateurs, pour exprimer leur désaccord par rapport à ce coup d'État constitutionnel que M. Alpha Condé et son gouvernement sont en train d'orchestrer. Ensuite, à Fria, des personnes, les gens, les citoyens sont sortis massivement pour exprimer leur mécontentement, leur désaccord au troisième mandat. Et là encore, malgré les différentes arrestations qu'on est en train d'enregistrer de part et d'autre, dans la capitale et dans certaines villes de l'intérieur. Et cher ami Cheikh Sako, est-ce que vous avez vu aujourd'hui ce qui s'est passé à Fria par rapport à cette résistance citoyenne active ? Bon, an bade maalu, an na manifestation men organisé nin bi, an na jamana kono, an bara ye musolu no wulini ɲa men kan, préfecture men to ye ko Kolabuyi. Alu no sisele tani sife wulen ka na ka sise wo fa k'a fo ko Alpha Condé la basi le wo di. N'a t'a fɛ ka sifen bila a si ni men kan, a dun, ale le bara sadaka wo bɔ, Ala ko a di se sifen bila la ɲa min kan, mɔɔ dɔ i na a place la. Parce que an bɛnnin fen men na, an bɛnnin fen men kan, an k'a fɔ le ko 2010, mansa men bana, a ye mandat kelen de kɛ la. Mandat kelen wo 5 ans de. Ni jamana y'a fɛ, a di mandat wo kelen renouveler suɲa kelen. A dun, 2015, An ka Alpha la mandat o renouvelé, a bara 10 ans kɛ sifin, an na mansa sifinba o kan. Donc, bi, a y'a fɛ le ka sa a la mansaya fɛ. Population dun t'a fɛ ko wo i kɛ. Donc, o le y'a kɛ ni, depuis 14 octobre, mɔɔlu i bɔla ka manifester, mɔɔlu i bɔla ka kuma, hali musolu. Parce que an delu ka mɛn lɔn an na jamana mɛn kɔnɔ, musolu ba bɔ ko mɛn kan, mansa ba kɛ kɛ mɛn di, musolu ba bɔ ka kuma tun, a di tolo malɔ musolu la kuma la, ka ko dolu to yen. An ka, an ba histoire mafɛnɛ, Sékou Touré, mansaba le tɛrɛ. Mais musolu ka wuli lon mɛn na, ka bɔ, k'a fɔ a ye ko i la milice mɛn y'i ten, mɛn y'i na la, mɛn y'i na la an na so fɛ, ka na an na marché kɔnɔ, ka na an bolofɛn tiɲɛ, an ti wolu fɛ tun. A k'a fɔ musolu ye, à partir de bi, milice mɛn y'i ten, ali t'a ye la butun. Donc, a ka milice wo da tun, milice wo ma wa butun ka wa musolu tɔɔrɔ. Donc, Alpha Condé ɲa min kan bi, a yɛrɛ y'a ye la ko musolu bara wuli ka bɔ k'a fɔ ko a y'a fɛ ka fɛn mɛn kɛ an na jamana mɛn kɔnɔ, ko ali t'a rɔ, k'ali t'a fɛ, k'ali ti se ali si la ka ko wolu mafɛnɛ. Parce que denni mɛn y'i fa la an na jamana mɛn kɔnɔ, musolu den de, ali den de, ali birankɛlu le, ali dennu le. Donc, ali ti se ali si la ka an na jamana mafɛnɛ, ka mafɛnɛ, ali denni wolu fa la ɲa mɛn kan, Ala ko Alpha Condé di to si la a la mansa sifɛn kan. Donc, o le y'a kɛ ni bi musolu bɔnin de Sangareji, musolu bɔnin de Firiya, musolu bɔnin de Conakry yan, k'a fɔ Alpha Condé ye ko a ye mandat sabanan mɛn fɛ, ko a ti se tanbi la, ko ali t'a rɔ, ko ali t'a fɛ, ko ali ti sɔn na o y'i kɛ an na jamana mɛn kan. Donc, n tɛrɛ y'a fɛ ka wo le yira ka an na téléspectateur la. Ah, en fait, en plus de cela, vous pouvez nous joindre dans cette émission pour participer donc dans l'émission Kibaro. Et le numéro de téléphone va s'afficher tout de suite en bas de l'écran pour que vous puissiez nous contacter, qu'on échange par rapport aux journées de résistance citoyenne et active permanente du FNDC. N doxo bore a masirne ya kos, i na tongo naxan dangeki Conakry ma biriki, anu la Guinée tongo nani birin. Wali murabba ke yire gbe gbe, katra bi Conakry tamma sesse muno rabade, hali mangese ma biriki. Mais unna sende kola buy ma biriki tongo, Guinée fam mirne to, wunge ma Guinée. E mirne to, e man nege ɲani ge masen, yi mange sambirimbe, e ɲan sera ke bakne to, konkore gbeli ira, parce que a masen fe yama be, a Alpha Condé, a ga mange, a bara dandeli, a sarre kere nan lo ke be sono, ala ko Alpha Condé, gano kilide, a ga yi kiban yi kuyi, ala ko mi gete gano fade kenare. Donc, wonna keli kola buy ma biriki, won sa goro ma Friyane, na fan Guinée, sagatele fonike minikene yati yatira, e ɲani ge masen, mange sambe, o ma gouvernement be, anu Alpha Condé, a yi fe na ki e ma yama. Donc, wonna tanto fe ki, o ga télévision FNDC TV, wonna kola buyne ki, Guinée, waxon fe ma sen fe, e ga série be, ala ko professeur Alpha Condé, monsieur Alpha Condé, a ga mange ya, a bara dandeli, ano a ga kili sono mi gete ka fa, ala ko la Guinée no ma yambade kenare, la Guinée fa no ma sigade kenare yarira. Donc, wona nan to fe ki, donc, mirinde fanna, o ɲira yiki, o ma téléspectateur, anu auditeur, o nga kira fima. Allô? Allô, bonsoir. Bonsoir. Vous allez bien? Oui, ça va, merci. Et vous nous appelez d'où et comment vous appelez? C'est le coordinateur préfectoral de Télémélé FNDC, Ba Boubacar. Oui, Ba Boubacar, bienvenue dans votre émission Kibaro sur FNDC TV. Qu'est-ce que vous avez à dire ce soir ? Bon, juste, je vais remercier la population de Télémélé. D'accord. Depuis le 14 octobre, tout le monde s'est mis activement dans le combat du FNDC. Et je vais exhorter à la population de continuer le combat. Parce que la victoire appartient au peuple, la victoire appartient au FNDC. Tout à fait. Donc, je vais dire à la population de s'apprêter pour le 1er mars, parce que c'est un jour incontournable. C'est le jour où le FNDC va gagner la victoire devant le président Alpha Condé et tous ses promoteurs de troisième mandat. D'accord. Et je voudrais signaler une chose. Aujourd'hui, à Télémélé, beaucoup de membres du FNDC sont mis aux arrêts. Et moi, là où je suis, ils sont en train de me rechercher. Il y a des commandos qui sont venus à Télémélé juste pour me mettre aux arrêts ou bien de me tuer. Parce que c'est ce qu'ils les ont donné comme ordre de tirer sur moi ou bien de m'arrêter. Mais je vais leur dire une chose. Rien ne va changer ce combat. On va jamais renoncer. On va continuer le combat jusqu'au bout. On va continuer jusqu'au bout. Au prix de ma vie, au prix de tout, nous continuerons le combat ensemble. Donc, c'est ce que j'avais à dire. La semaine dernière, ils sont venus, ils ont saccagé ma maison. Il n'y a pas ce qu'ils n'ont pas fait. Et certains membres de ma famille sont arrêtés. Mais ça va pas m'empêcher de faire le combat. Je continuerai le combat. Parfait. Donc, c'est ce que j'avais à dire. Tenez bon, monsieur le coordinateur du FNDC Télémélé, tenez bon malgré ces intimidations. Il y a des arrestations arbitraires, des arrestations injustes et illégales, mais que cela ne vous ébranle pas, n'ébranle aucun de vos membres. Tenez bon, restez debout, nous sommes à la veille de la victoire finale. Le pouvoir traîne dans la rue et nous allons reprendre notre pouvoir et le confier à qui de droit, à qui le peuple a suffisamment confiance pour pouvoir nous conduire vers une autre destination pendant 5 prochaines années. Restez debout, tenez bon, Inch'Allah. Le combat continue, camarades. Le combat continue, oui. Ensemble, nous vaincrons. Ensemble, nous vaincrons. Je vous remercie. Donc, on a des auditeurs qui nous contactent pour donner leur point de vue. Alors, on a Masen Kianaren, yi Firiama Briki, Guinée, Fonike, Kame, e mirgene a yati yatira e ɲani ge masen, ande saraka baxne, katra bi Alpha Condé ga départ fima yi mange, a ga yi kiban yi kui. Donc, malgré que e na mixe fan na ti fe, e nde ra ti fe, e nde balan fe, e Fonike ma Briki, Guinée ma Briki, mais mixe yo na ma gaxu, mixe yo na ma sikke, parce que yi fe na ga yi ki, won sige mane ha dande. Ha dande, han Alpha Condé ga fala, a bara gbele yi troisième mandat fe fogora, a ga élection fixe organisé, ala ko mixe nde fan no ma fade ken ga yi kiban yi kui. Charles Jumane gi nga yarate ma Briki, comme alo ifa, parce que ifa yata kulun, na dangi Firiama Briki, hasa dogo, kola buira fa fi dingiray fanna, parce que yati, na fa yati, yere firi guru bra gambi nu guru, donc na fa yati na gbelir ne, FNDC minir na fa ira, e ɲani ge masen mange sambe, a ife, e maya matu, e maya matina. Hakili mundo na utambe inu marira. Asuni Faranta Kamara ye pli no dafa wusula adi kpin adi ko ye pli adi abosula ga nugula na falali ama ta bosu adama ga dingira ni titi bage, numomo ga bage zungu zuvili Télémélé coordinateur gi ana ega FNDC ma coordinateur gi Télémélé to ya tolgi oge ege ni titi bage za Télémélé pour que ti dega fa ko ne ga tila ma veta ba tu ogra ma veta ba za tu ogra ma veta ba lina. Ege ti sara usi ti tege ti wulu na we pour que ti so ba mu ti pa, parce que an ti ke zuni na de ta ege jana tila na zuni ta wa ive ma ka ti zo ti wuli kasu ya ti ma no kani ti zo tan ti kpa de ru ma tan su an ti ke zuni zwe. E pli adere lu inu nere la masada le 13 ma ka Junior Papataki ti toligei pour que préfet toligei Eva ti ga mo le toujours fait ti ive ma ti lewla ti ive la nuna paga kalama we ye peti yan busula ga 3 francs na za avocat ti bo batu ge pour que ve mwe na de ga na we ga a ti kezu ni ziwe nti pe ti wo ga ma ve ima ve va ti da ti zo ti da ti mano ti da lo ugati kele dini ta keni na pogo bo maga fano pe adana ke akani adezra ga wa Nɔ pɛ ada na kɛ aka ni ada la daga, ka ni ada ma nɔ pɛ ada wa wa nani ma. Ama nu mina luwa, ama va ga gi titi kɛzu ga nu ti amna nu nɔ pɛ ma luwa, ada zo fɛzu, ada kɔmba gi, ada nyɛ pini wɔ, han fɔ ada zo, ada zia na wu. Ada émission gi ti kɛzu maga kibaro wazo wo gi loli, towa kɛwe, towa wo la se gizu, ma zolo fa inu wo fara we, gongu ga zwe la zuga wa fɛ kpenka, weti wo zin wo ziwe wa wo fɛ ti kazu. Inu wo fara we, ba mu wo faman ge, wazo wo gi loli numéro ma, wula zo télé gi wu we, wo zo fɛzu, wo fagra ga gi ti suga, ma adu fa da gi ve boya, inya ka de ni ma nye pi zolo. Très bien, merci, Cheikh Chako. Vous avez entendu tout de suite Charles Zoumanigui qui parle vraiment de cette journée de résistance citoyenne et active du FNDC. Et qu'en dites-vous par rapport à ces résistances, surtout à la menace et l'arrestation de ces jeunes qui sont engagés dans cette lutte, comme vient de le mentionner le coordinateur du FNDC Télémélé? Bon, haray ko mi mari, ko mi holla réellement e fii o résistance men active et permanente, ko ko tawata kon réellement jamaa e sukaaɓe e rewɓe leydi men ndin, haray no wakkili, no immi, no dari, no danditi fii réellement yo en waawu ɗumannaade e en waawu dandude constitution men on. Haray en fow en sutii ko feƴƴi hannde Kola Buy kon, haray ko tawata ko ɗumaaji ɓe waawi ɗumannaade hannde, e ko gerto, parce que ɗen sutii en fow ka écran men ɗaa, gertogal boɗewal ngal ɓe ƴetti ngal, ɓe ɗumanni ko tawata ɓe waɗi de telle sorte que yo ittugol sadaka fii yo professeur Alpha Condé waawu iwde hoore men. Haray ngal gertogal ngal yimɓe ɓen, ngal ɓee rewɓe ƴetti, haray ɗum kadi ko rewɓe baagaaɓe ɓen, ɓe ƴetti ngal gertogal, ɓe addi ngal, ɓe hirsi ngal fii ittugol sadaka, fii yo Alla yaltin en e ndee tampere, yo Alla yaltin en e nguu laamu Alpha, yo Alla wallu en sortoɗen réellement e ngal kayangal ngal ɓe faalaa en naadugol e mun. Haray ko ɗum waɗi rewɓe baagaaɓe ɓen, ɓe hikki yeeso, ɓe yalti, hiɓe ɓornii boɗeeji, ɓe ƴetti gertogal boɗewal, ɓe hirsi. Haray mi sikki non, si nambara naati e saare, ko rewɓe ɓen ɓurata heɓude haray ella e mun. Parce que ko kamɓe woni, kamɓe jogitii e ɓeynguureeji ɗin. Haray ko kamɓe jogitii ɓiɓɓe. Haray ɓe wonaa ɓe wareede ɗi manifestation ji, ko ɓiɓɓe maɓɓe, ko miññiraaɓe maɓɓe, ko taaniraaɓe maɓɓe, e ko tawata ko ɓiɓɓe moodiɓɓe maɓɓe. Haray hannde hannde, ko ɗum waɗi ɓay ɓe ndaari ɓe tawi laamu Alpha Condé ngun, ngu aldanaa en e nafa. Haray ko ngu wondani men e mun, ko lorra, warugol yimɓe, barmina yimɓe, hay rewɓe ɓen ɓe alaa accude. Parce que en sutii o debbo wonɗo muyninde, boobo wonɗo muynude. Ɓe ara, ɓe ƴetta neene boobo on, ɓe senda mo e ɓiɗɗo makko on, ɓe ƴetta mo, ɓe naɓa mo, ɓe soka mo ñallal fow, hara ɓiɗɗo makko on muynaali. E hannde, en yii yeru jiwɓe mooɓondirɓe ɓen fii yo yawgol inna ɓe tigi tigi on, on waawataa nanngude neene boobo wonɗo muyninde, addon mo, sokon mo ɗoo, haa accon boobo makko on, hara tigi tigi o waawataa muynude. En yii ko feƴƴi ton kon, parce que ɓe ƴetti haray réellement gazji maɓɓe ɗin, ɓay ko doole ɓe hoolori, ɓe acciti e ɓen rewɓe yahuɓe ton fii reklamugol fii yo on debbo ɗon yo accite. Haray hay jiwo goo no ton, ko tawata ko jiwo mo yimɓe ɓen anndi fota, himo ka coordination FNDC, ka manifestation ji kadi ko tawata himo hikki tun yeeso, inneteeɗo Maymuna Bari, haray gaz mo ɓe acciti on barmini mo ka koyngal. Naanen ko ɗuma on fuɗɗotoo ɗoo, hari mo ka réellement ka hôpital, hiɓe ndaarude no mo waɗirana mo première soin ji ɗin. Haray ɓee ko yo anndu, hannde hannde ka leydi men ndin fewndii ɗoo, ɓe waawataa hulɓinde goɗɗo, ɓe waawataa rekilinde population on. Parce que population on no anndi ko woni baatanaade kon. Haray ko ɓe waawi ko warugol, ko ɓe waawi ko nanngugol, ko ɓe waawi ko sokugol. Haray tigi tigi on, menen, men hulataa ɗun ɗon. Parce que leydi men ndin hettike oo tuma en fow men immiɗen, dariɗen, daditiɗen fii réellement hollugol ɓe ke naa hito finka yiltintaa en ɓaawo. Nanngeede yiltintaa en ɓaawo. Sokeede yiltintaa en ɓaawo, wareede yiltintaa en ɓaawo. Haray ko ɓe anndu ɗun ɗon. Haray si hewtii wa ɗon nii, haray ko holletee jamaa on, ko fow immoo daroo. Hannde no ka kawtal maa, mais janngo haray no ka maa. Dictature si instalike ka leydi men ɗoo, haray en fow en subisay conséquence ji mun ɗin. Parce que haray ko enen wondi ka nder ca'e, ko enen woni wuurude ka nder quartierji, ko enen yaadata jamaa, ko enen yaadata maakiti, ko enen waddata piiji ɗin fow. Si saare men nden satti, si leydi men ndin woni leydi hara naa leydi ndi sariya, ko enen fow heɓata lorra mun kan. Haray yo jamaa on accu ndaarugol leƴƴi, yo jamaa on accu ndaarugol inɗe yimɓe, yo jamaa on accu ndaarugol piiji goo no ton yurnitoo, cokita, cokita. Parce que combat wonaaɗo meneede on ka FNDC, ko combat fii yimɓe Lagine ɓen fow, hay ɓe alaa tawtude combat on ɓen. Parce que si tawii leydi men ndin en combatiiɗo, en hettike, hay hettugol indépendance men on, naa fow wonanno. Mais ɓay en hettii hoore men, ko fow nafitorno, ko fow weltorno, e kadi ko fow nafi. Awa hannde kadi, ko wonɗen litude ɗoo ko fii démocratie. Hay ɓe tawaaka ɓen, ɓe accompagnaali ɓen, si en gañii combat mo wonɗen e mun on, ko en fow nafitorta. En innoytaa ko enen immiiɓe hikki yeeso ɓen tun nafitorta. Haray, parce que ko fii ɓantal e fii polgal leydi men ndin. Haray ko toroteɗen jamaa on, ko mo bee immoro ka woniri, mo bee wallira ko waawi, mo bee waɗa ko waawi, fii tigi tigi on hollugol Professeur Alpha Condé, kanko e ministre ɓe makko, holla jamaaji leydi ndin, holla jamaaji aduna on fow ko en wonanaa, en tawtanaa, e en jaɓataa imposaneede piiji ko tawata, parce que yimɓe ɓen no anndiri Lagine ko tawata huunde wootere. Lagine si inniima mi tawaaka e huunde, si leydi ndin e kammu ngun fotti, ɓe immoto, ɓe baato fii yo jamaa on fow anndu hii ɓe wonanaa. Awa haray nii, nii, nii ko on saa'i fewndiɗen e mun. Haray Professeur Alpha Condé no décidi imposanayi en e sariya leydi keso, fii yo waaw wonde président haa ñande o maayi woo. Haray jamaa on kay no décidi ɗun ɗon laatotaako. Haray ɗun ɗon ronkii laataade woo, tuma jamaa on anndi ko kon ko faalaa en ɗumannanaade ɗon waawataa continude. Haray si miɗo marnoo ko mi holla, ko haa wanana ni. Donc, vous pouvez toujours nous joindre à partir du numéro FNDC qui s'affiche au bas de l'écran et pour intervenir dans cette émission Kibaro qui décrypte la résistance citoyenne active et permanente du FNDC est lancée pratiquement depuis hier jusqu'à nos jours, jusqu'aujourd'hui. Ensuite, Charles Zoumanigui, vous-même, vous avez remarqué tout de suite les menaces d'arrestation, des arrestations arbitraires qui pèsent d'ailleurs sur certains partisans du FNDC. Est-ce que c'est raisonnable que les citoyens opposés au troisième mandat reculent? Alseni Fanta Kamara ada bosu wa boyo kwe imave adesu imave adesu egi nuno pe zila na inti ta veva wo kwe ga ka no tibla u da ni ti su da tibli ka suga ala mo gwaza de bliba ti ke ga nu mwe mwe anga ti kezu pour que toujours faire ti adama lua inti kpe inti wo gala ma veva ti tibli ka suga kale ve na adezili na duwe la mo kura ga. Nuno pe gla mo luazu mazolo adu kwe ga luega adu wo peli. Ini ta jia zu ga tonya de dan vete. Mais phase de résistance gini adizili Yesu an wuluya ga mala mo neni adava fa no pe ke nke tiwe ta numna mo to sala nina numna mo anu nke zala. Fano pe gouvernement bosu ga citoyen ga zo eke adamna vo anta no pe ke en piège ga résistance active. Mais wa bo wo kwe awa ada ge nan an la nezu tiwe an la ga ti ma va ma kan ti bla nu ti put da nu ti droite da nu ti so da ti bli kasuga kre an la mo adama lua. Pa kura nyepi adukuwe nkena amusuolo elwe iwa nina zege. Amakani ade glagra gita de na be diwa ade yulo esepege bezo fezo ebara ade duwe wura woroga ade yinti kura bonga ade zo fezo ade fagliso. Nenu da nanu kuka mwe ka ben ka gwa hela nyo ho ka ju va gwe gu gwe kele FNDC ngo kwe nge kele gu gwe ka kpini gba ka ka yinge ate gene ka de yinge ba ale ma horobo ga pe ka luwaita guo gouvernement ka pe nya ka diama di ho pe poli meninge ba du pe poli duo meninge duo guo constitution nge ma harji Gilbert Mane gugu hwanga lo dika nunga hoji kala bu ka pe la dara die gahu, dara duto gahu nya dara ye ho gugo ha kala die dara pa kele yu kele makati ma onel gu nyo ma horobo gwa nyo gwa nyo tile gu kule gu kala pe hi die diliba ka aguo i ma honel gu hwama gu lelu ni gu nanu ni tete aka na da wal te de po ege de pa du gu bo pour que gu hulan du pour meninge wu me mane gu nya ka ke wal be di de de po du we du amono me du loni du be du loni ka la ko ke preta kpele du men ta lope ho heli die Gilbert gwa gu we to yu awo ba gu bo pe ke ju mono me a gu we du we ti die dono me Gilbert nu kele e nya ka ke meninge ye lope ya ke bo gu kro moninge wu gu lu togo lagini elu te togo ba ma hone elu gu meninge gu hui kpe kuroju gu nyo ga ho ba gu nyo kele bo ba. Très bien, comme vous l'avez même remarqué, dans ce cadre de ces menaces d'arrestation et de ces violences sur les partisans du FNDC. D'ailleurs, hier, le gouverneur de, dans une publication des médias français, le gouverneur de Labé reconnaît expressément avoir donné l'ordre de tuer les citoyens et même des humanitaires comme l'ambulancier à Labé. Il a expressément reconnu cette bavure policière. Aujourd'hui, malgré cela, cela ne démotive pas, ne décolère pas les partisans du FNDC à pouvoir empêcher le troisième mandat dans notre pays. Et Cheikh Sako, vous avez écouté le gouverneur de Labé qui reconnaît avoir ordonné des tueries arbitraires des partisans, des citoyens opposés au troisième mandat. Alors, quelle est votre lecture de cette violence étatique ? Bon, haray tigi tigi on, gouverneur Labé on Madi Findiane, ko anndiraaɗo njaggu, ko anndiraaɗo warugol yimɓe. Parce que hannde hannde, duuɓi ɗi o jogii ɗin, e parcours mo o jogii on, mi waawataa, gooto waawataa miijaade ko tawata innay, kanko himo waawi jooɗaade inna, wo waraaɓe ɓen, wo ko ɓe faalanoo ko nanngugol ɓe, soka ɓe. Mais ɓay ɓe waawaali ɓe nanngude, haray ɓe warii ɓe. Hannde hannde, si tawiino ko leydi sariya wonɗen, harayno kanko tigi tigi himo duwanoo hannde tigi itteede ka o woni ɗon, o yaha ka justice. Han piiji ɗi laɓɓinee ko honno ɓen maayiri. Parce que goɗɗo ko boni wo, himo mari tigi tigi on droit wuurugol. Si tawii o bonnii, tawi bonnere nde o bonni nden no waawi mo nanngude soka mo, ko laamu ngun nanngata mo, ɓe ziiza mo, ɓe rewna sariya on e hoore makko, ɓe soka mo. Mais innaaka yo o tigi ware. Mais si tawii hannde hannde gouverneur on ko kanko imminta yimɓe, naɓa, terrorisa population on, wara paykoy ko tawata koy heɓaali hay 18 ans, e hay ambulancierjo hôpital régional Labé on, ɓe wara paykun on, nodde fii yo yaw ƴettoya kun paykun waraa kun. Ɓe nannga on, ɓe tippina mo ka oto, ɓe piya mo han o maaya. Salliijo, almaamiijo imminaaɗo on yo yahu humpitoyoo nde réellement ko honno hunnuraandu ndun feƴƴiri, ndaara ko honno ɓe okkiportoo e fure on fii yo ɓe waaw juulude fure on e ko sariya Lislaam wi'i kon. Tawa ɓe nanngay on mawɗo e imaamuujo, ɓe bloka téléphone makko on, ɓe ƴetta téléphone makko on, ɓe yaada e mum ka gendarmerie. Alla waɗi ko ko nde tawnoo Ligue islamique on interveni à travers, ɓe interveni, ko on tuma ɓe yehi ka gendarmerie, ɓe hettoyi téléphone mawɗo on. Enen ko annduɗen ka leydi men ɗoo, haray ko leydi ko tawata ko leydi diina, ko leydi julɓe. Hay si tawii hiɗen mari ko tawata diinaaji gaano goo, diinaaji goo no gaa ko tawata naa julɓe. Ko annduɗen, fure ko ko teddinte, mokoba ko ko teddinte, lanɗo diina ko ko teddinte. Mais si tawii jooni fure teddintaake ka men ɗoo, mokoba teddintaake, yeesooɓe diina kan teddintaake, haray tigi tigi on, ɗun ɗon ko ko huunde ko tawata no ŋalɗini yimɓe ɓen, ko tawata yimɓe ɓen no ronki faamude haray ɗum ɗon ko honno woniri. Haray ko ɗum waɗi enen ko anndirɗen Fuuta, tigi tigi on ko yimɓe yiɗuɓe koɗo, ko yimɓe yiɗuɓe diina, ko tawata ko yimɓe yiɗuɓe e nunɗal. Haray si tawii hewtii ɗoo hannde yehi han tawii ko ɓen immotoo manifesta, inna tigi tigi on ko ɓe faalaa ko justice, ko ɓe faalaa ko nunɗal, ko ɓe faalaa ko ɓiɓɓe Lagine fow fonne, ko ɓe faalaa ko élection laaɓuɗo, ko ɓe faalaa ko tawata sariya leydi men ndin on ko président on respectu. Mais si tawii haray ko ɗum ɗon hannde hannde warata ɓe, haray ko huunde ko tawata fanɗinay tun lanɗo laamiiɗo en on. Si o sikkii haray ko yimɓe ɓen woni waɗde, hannde yimɓe ɓen aduna on udditike, aduna on weeti, jamaa on no udditi gite, jamaa on no sutii ko woni feƴƴude kon. Ko waali ɗoo woo ñallay e leyɗe ɗen fow. Ko ñalli ɗoo woo waala e leyɗe ɗen fow. Donc haray nii nii yimɓe ɓen gite mun ɗen fow no sutii leydi men ndin. No ndaarude, no sutii kanko Alpha Condé, ko woni en faalaa en ukkude e mun kon. Iɓe sutii kadi bonnereeji ɗi sooriiɓe makko ɓen woni waɗude ɗin. Haray si hewtii wano ɗon nii, hara enen ko tortoɗen jamaa on, ko ɓe muñño, ɓe ɓurta wakkilaade ka combat mo wonɗen meenude on. Haray wa si ɓe wakkilike, haray victoire on woɗɗaa. Hara enen ko ɗum ɗon torotoɗen ɓe, Alseni Farinta. Donc, amen do bora masingi kena gai ki Cheikh Sako katrabi na dangi xuru i mangasa mabriki, nege fama suxu fe ki, nege ma kono fe, anu nege fama faxa fe, kira mutu, nondi mutu, xuru labe gouverneur ama singene yi journaliste français yira, a mixinixi faxi labe, a gundi nan yati ara, ite nan yati fo, e wali nan yati ara, e barake foxi nara. Si a masengene e wamane, e ga funi kera ti, ala ko barake no masade ma kiyanaxe. Mais baye muno ma e barake sade ma, donc e naxa sore ko ala ko, ne no ma faxade kiyanaxe ala ko, e xeyi ba yi manifestation fe. Nafa dangi tan, mixinde on xili fe yitte mo yi, on ga on tulma tera. On a un auditeur en ligne, on va voir, on va l'écouter, puisque les auditeurs sont, et les téléspectateurs sont les rois dans cette émission Kibaru. Donc, il nous a laissé, donc, naxe gouverneur ama sengene, e ga walinara, tana yati, a gundi na yati na falaxi. A itana falaxi sore be e ga funike faxa anun na ambulance kanye. Donc fe naxara, fe ma gawrinara, kel fe mangesa ma biriki. Xasali yiri gbete na ki nondi na denaxe, xasali fotetana ki ou bien fore boginde, sariye biñex denaxe. Donc auditeur ndefan na, auditeur ndefan mbar fa, mais nafa mbara on bey. Xasali bogi gbete na ki sariye biñex denaxe. Toto gouverneur, na gouverneur labe, a lamane a ga xi geli, i lamane a ga sa geli, ala ko hanondi ga, ala ko e noma fere soto de kenaxe, na ga xeexi, a ga fala sore be, e ga funi ke faga, na ge wama, ama senfe Alpha Condé na ga gouvernement be, ay fe na ga ki, e deme to, e deme tina. Ah, donc, Charles Zoumanigui, donc, vous avez écouté le gouverneur de Labé qui reconnaît explicitement avoir ordonné la tuerie des partisans du FNDC opposés au troisième mandat. Alors, qu'en dites-vous ? Quelle est votre lecture de cette Alseni Faranta Kamara gabo mo ya maniti ma hunel huklo gutalope gutegi mane gunya kak gouvernement be nunga pa, nunga da ha yu inge da kama hula gbana, hula gbana ko be dika de pala. Ele yotolo wa dika ma nu ma kpe dumo jema hula gbana be de bala, dumo gouvernement ba jema hula ga be nu pa. Kele yi gouvernement ho bo ho tiya bo meniti wu, ho bo ho hula nunga ti meniti policier ya da gendarme ti men nyongo ti ke, ho bo ho hula de plu ma ro be ni ba be dika ge ya be du tola, yul be ge ha ba ha kele, nu gwe doni nta tol yu mama ma. E ma wona yu ho klo gu tagi, ya lo kati ngono, me ngo gouverneur Labé ngo gouverneur ngen dika ke manifin jani, Wɛ kɛ mo radio wu, yɛ kɛ jɛ na ŋɛ nua, a ŋɛ manifester, quoi que bon, ku du hon, mais comme quoi Paul du hoji, ya be agɛ. Allô, on a un auditeur en ligne, Charles, on va t'interrompre parce que les auditeurs sont loin. Allô ? Allô, bon, ça va ? Oui, bonsoir, vous vous appelez d'où et comment vous appelez ? Il nous a laissé. Donc, on va revenir tout de suite. Il pourra nous revenir d'un moment à l'autre. Oui, Charles, oui, vous étiez sur Yulbɛti Alseni Farenta Kamara ga mwe ge ke ma yalo kati wɛ manifin jani wɛ kɛ mo mɛna pele labe pele lati ya be ba gouverneur labe yɛ jilɛli a ŋɛ daka manifester yɛ daka bɔ du yulu a ho mɛ duwa pɔlma. Yulbɛti yulba kɛ gɛ dika gbana to nunga diɛ. Yu ka ŋrɔ nɛ guɔ ke kele ho ba lu mani da hwa du ho ma diɛ be nunga pai. Guɔ kpini gba ka guɔ bɛn ka gwa he la, ya kɔ ka e blama, ya wa he ka o guɛ ti kɔ, tina a he klɔ mɛ, e mala be ga pɛ kɛ la. Ma nɛ gu nya ka ke labe ya tɔnɔ hwe mɛni ti ka jɛngi, apɔle ka gu jal kɔlɛ, apɔle ka Masanta, apɔle ka Kisidu, apɔle ka Lagini nata kpɛl. Yulbɛti ma nɛ nukele e he ka gu tɔ gwa mo gu ka ŋrɔ pene kɔ tɛmɛ, hugu mani holi, parti politique mani holi, lɔɛ mani ka ŋɛ ayi, lɔɛ kɔ ka ŋɛ ayi, ma nɛ gu kele gugu mo he, ni a tɔla he, a ka bɔ e pɛlɛ gu mɛ, gu nɛ ma ke, gu be dɔla ti tɛ bɔ, yulu ŋɔ mala ka gu ye gu pene gu dɔla ti klɔ nye, e ga gu den ta kpɛlpɛ, ni apɔle gu lɔɛ tɛ tɔgɔ, ni apɔle gu ma wiye. Tout à fait. Et comme vous l'avez compris, donc, ça, c'est inacceptable, inadmissible, dans un pays démocratique qu'un gouverneur, une autorité publique dise publiquement il est responsable de la tuerie d'un citoyen opposé à un projet de troisième mandat. Donc, cela veut dire que le gouverneur de Labé devrait, en principe, être limogé de son poste et être entendu par la justice pour qu'il vraiment dise la vérité par rapport aux manifestations qui se sont passées à Labé, où il y a eu des morts d'hommes et des blessés, des suites des arrestations arbitraires. Aujourd'hui, plus de 20 personnes sont dans la prison civile de Labé. Et non seulement pas à Labé seulement, mais dans plusieurs pays, dans plusieurs villes du pays, des citoyens sont arrêtés injustement et mis en prison sans être jugés. Mais que cela n'ébranle pas les partisans du FNDC, ne décourage personne parce que nous sommes à la veille de la victoire finale, où nous devons pouvoir reprendre le pouvoir du peuple qui traîne dans la rue actuellement. Alors, Seck Sako, vous aussi, vous avez vu ce qui s'est passé aujourd'hui. D'ailleurs, à Kankan, il y a eu des manifestations, mais on attend d'abord que nos correspondants de cette localité nous disent clairement quelle est la nature de ces manifestations, parce qu'on sait que nos représentants de Kouroussa ont été récemment menacés et des biens même, ils ont vu leurs biens détruits, le fait d'avoir affiché des banderoles hostiles au troisième mandat. Alors, on attend nos correspondants de Kankan pour nous en dire un peu plus par rapport à ce qui s'est passé dans cette journée à Kankan. Alors, nous allons continuer à recevoir les appels de nos fidèles téléspectateurs et auditeurs, ceux qui nous suivent sur www.fndcguinée.com ou sur notre page Facebook ou sur FNDC Radio International. Donc, c'est votre émission Kibaro qui décrypte la résistance citoyenne active et permanente. Oui, Seck Sako, qu'est-ce que vous en dites ? Bon, min ko mi mari ko mi holla ɗoo, ko ko tawata leydi Lagine ndin fow hannde no opposi fii o problème troisième mandat. Haray ko ɗun waɗi si yimɓe goo no ton haray haa jooni no hésiti tawtugol muraadu ndun, ko parce que laamu men ngun, gila ɓe laami, hiɓe haɓɓitii ɓe ukkindira yimɓe ɓen. Ɓe ƴetta affaire leƴƴi leƴƴi, haala ko memmini Lagine ɗoo, ɓe ƴetta affaire leƴƴi leƴƴi, ɓe okkita ton. Fii mo opposugol yimɓe ɓen, ukkindira ɓe, mo bee inna hii ko jokkaa ɗoo ko fii leñol. Donc mo bee yo wallito leñol mun ngol. Haray ko jamaa on anndu, nduu muraadu jokkaandu ɗoo naa fii affaire leñol leñol. Mi sikki non ɓee ɓe Kankan, ɓe fuɗɗike faamude. Ɓe fuɗɗike faamude, ɓe fuɗɗike anndude réellement itti Alpha Condé laami. Hay huunde ko tawata ko change e vie maɓɓe mo ɓe wonnoo vivude on ado arde ka laamu, alaa. Alpha tawɓe e situation mo ɓe woni on. O laamike duuɓi 10, fus changeali situation maɓɓe on. Haray Alpha faala ɓe faaminde wondema ko laamu Maninka e ko tawata ko ɗiya leƴƴi hedditiiɗi woni contre laamu Maninka ɓen. Na laamu Maninka dey ko laamu yimɓe ko tawata no suɓondiri, hiɓe golludude, ko tawata ko bandiiɓe leydi ndin. Ko woni golle maɓɓe ko jaɓugol jawle leydi ndin, yeeyita, ƴetta ɗi mbuuɗi, sennditana hakkunde maɓɓe, ɓe ƴetta ɓiɓɓe maɓɓe, musiɓɓe maɓɓe e hiɓɓe maɓɓe, ɓe lancindira jawle men ɗen, e ɓe kontiniya laamagol en. Haray ko ɗun duwaɗen salaade. Mi sikki ɓe ɓe Kankan, ɓe fuɗɗike faamude. Haray ko ɓe ɓurtu wakkilaade, ɓe suusa, ɓe wona ɓaawo goonga on. Parce que Kankan hiɗen anndi ko saare, ko yimɓe diina, ko yimɓe nunɗuɓe, ko yimɓe sariya. Haray ko yimɓe ɓe tooñataa. Haray hannde hannde si Alpha Condé faalaama tooñude jamaa Lagine on, o ɓaaroroo ɓe, ta ɓe jaɓu few. Haray yo ɓe innu mo tigi tigi on, menen men wonii ɓaawo maa, parce que meɗen sikka ko goonga jokkunoɗaa. Mais si yehii han a tawii a faala jooni tooñude yimɓe ɓen, haray menen men jokkataa fenaande, parce que fenaande ɗun naa laawol amen non. Saare amen ɗee ɗoo ko saare anndiraande diina, anndiraande nunɗal e anndiraande peewal. Haray yo ɓe yilto ɓaawo makko, ɓe haalana mo tigi tigi on, men jokkuno ma haa ɗoo, parce que hari meɗen sikka ko laawol nunɗal jokkuɗaa. Mais ɓay a jokkii laawol ngol, ngol menen men anndaa fii mun, haray tigi tigi on men waawataa ma wallitaade, men waawataa ma jokkutude e ngol laawol ɗon. Parce que naa kanko tun, Guinéen, ko e miliyon 12. Haray tigi tigi on, kanko Alpha Condé tun o waawataa en faaminande e duuɓi ɗi o jogii ɗin, ko kanko tun waawi en laamaade. Ado arde ka laamu, yimɓe buy feƴƴii ka leydi men ɗoo. Fow sikkuno doole ɗe Sékou Touré marnoo ɗen, si Sékou Touré maayii, en heɓataa lanɗo goo ardotooɗo leydi men ndin. Mais Sékou Touré maayii, Lansana Conté ari, o waɗi duuɓi 24. O waɗi yeru ko o waawi waɗde kon, o sonjaali Gineenjo ko tawata ko fanti. O yehi. Haray o iwi ɗon, Dadis ari, Dadis neeɓaali. Mais kan kadi o waɗuno yeru ko o waawi kon si o yehi. Konaté ari, o waɗi seeɗa. Kan kadi o ƴetti laamu ngun, o inni tigi tigi on, menen ko men soori, menen ko men halfinaa, ko hiwugol leydi ndin e ɓiɓɓe leydi ndin. Donc, haray men anndiraaka laamu. Donc, hino ɗoo jaɓee laamu ngun, onon civilɓe ɓen, jannganɓe fii laamagol ɓen, jaɓee géro leydi ndin. Awa han ko ɗun on combat geri, han si Alpha Condé, kanko so waawi profitude e ɗun ɗon, o woni lanɗo. E hannde ko kanko laamii leydi men ndin, kanko ardii leydi men ndin. Mais si tawii hannde hannde o faalaama en hollude, kanko ɓay hannde o sikkii, o jooɗike, o lannii jooɗaade, o heɓii doole, o waɗii armée on takko makko, o ko wi'i ɓe o ɓe waɗu, o ɓe waɗay, annda ɓurnooɓe mo doole rewii, ɓurnooɓe mo doole laamike. Mais hannde hannde honto ɓen woni? Ko honno luttata? Ko doole population on. Haray population Lagine on ko immo, daro, dadito, jonnindira juuɗe, fii tigi tigi on Alpha Condé yen hollu mo, si tawii kanko o waawataa en respectude, hollen mo enen hiɗen respecti hoore men. Haray ko newnanɗen mo kon, ɗun ɗon hatti, haray tigi tigi on o jaɓi o jaɓataa, haray ko en wallu mo hannde kadi o jaɓa ko faalɗen yo o jaɓu kon, parce que ka o woni ɗon ko enen waɗi mo ɗon. Haray ko ɗun mi marnoo ko mi holla. Alors, je vais me tourner vers Charles Zoumanigui. Vous avez vu aujourd'hui des manifestations qui se sont déroulées à Kankan, mais on attend nos correspondants de cette localité pour qu'ils nous disent un peu plus par rapport à la nature de la mobilisation, qui d'ailleurs est une manifestation de contestation. Alors, quelle est votre lecture de ces manifestations de protestation du côté de Kankan, bien qu'à Siguiri, donc à Dinguiraye, ils étaient là-bas avant-hier et hier. Aliseni Faranta Kamara, ni ge poge bonazu mane ade gara ga ni ma vai tanga ni tuku ave de ga Zimbabwe din. Mais ada azil ju wa kita ju pri purezi le esepema Charles, nous avons un auditeur qui nous appelle, donc on va voir si on peut joindre cet auditeur. Ok, allô, donc lui aussi il nous a laissé pratiquement, les dieux de la connexion ne semblent pas être gentils avec nous. Mais vous pouvez nous joindre aussi sur WhatsApp, le +224 660 91 93 78. Nous sommes joignables sur WhatsApp aussi pour vous faciliter l'accès à cette émission interactive dénommée Kibaro, qui décrypte la résistance citoyenne active et permanente du FNDC. Oui, Charles Zoumanigui, vous aviez la parole. Ga ga zuma ga tanga ni tia ko ga ziba mazoro ado ko ga Haute Guinée ti zuma ga kanga masagi wo pre na ga madtai. Amma ni titi ya ga zuma ga antitila zo ga taba wo pe ima nyi pi ba mazoro ti ati masagi uru. Kala yi tame ga gama ima bolo ezi zo la zizi nugla ma la zizi madema la zizi fula ma la zizi gizi ma la zizi loma glama. To azizi ese pe ma la gina lu inti pinka ima mano ezi ma. Tare na manga kanga titi ba ga za, an la zo ga ba. Nous avons un auditeur encore. Amma dezu ga e ɓuri mwen ga ma e zi ga ade pema la gina ni ti kpenyi ma na ti baga. Nous avons déjà un auditeur, Charles. On va vous couper la parole parce que si les téléspectateurs et les auditeurs sont des rois, donc nous allons voir si les dieux de la connexion pourraient être gentils. Non. Oui. Donc on a perdu cet autre auditeur. Donc toujours, oui, vous avez. Yeple ni enu dana nu nke mu la de ka mu e die nu nga di di mu e kele kankan pour que di di manifester pour que die kpalma di duwo pala FNDC ngo kwe nge ba die pol ne nwe namba ke constitution ma halmeni nge di la odu. Nke mo ge kama gwe nge ko to nu nga e ke duwo kwe nu fulaman le ou bien sosoman le awa kati giman le awa kati tungaman le. Mais mane gu tete gu ɲaka ke giman hol nu tango man hol la Guinée lo ni kele do. Nous avons un auditeur en ligne. On va vous couper la parole. Le temps pour nous de le joindre. Oui, pratiquement ça ne marche pas avec lui aussi. Et donc oui, allez-y Charles, allez-y. Ye pleti nke mo la Seni Faranta Kamara nu tono ngo ko ho la Guinée lo ni kele duwo man kati yulu beti damo kele die kankan nu nga di di mo ege meni di di mo ege ma le aka FNDC man le ou be manta kpa le guoni gbala kon ku ka tolbo ma ko gi ege du kutole du ju kura guan nele meni te kankan pele yi ge nu nga di di mo na mble. E maka ngono a FNDC ngo meni ho pe kulon ta tagi ma robo no nge wala wala ple nge di maka di e ka nu pour me ya kala nu pour ye mono me na na ga pe ka luweta même nu nga ke bu di ga pe re bu ma robo mono nge hu awu ye ka gu wo mono nge hu awu ye ka gu wo ho gu ma ho ni el gu ngono ho ama gu ka sabu kura nol ta kpan ho pen ho la gu mono ti me. Akati guloni kala peke henu lakweta duwa lakweta. Akati nunga kpe anako di kala peke henu balale duwa kuluka. Akati gu lin lo kati duwa mono uka wiye maro bo jebe da mono kele ngeme gu na kuluka ele gwa kpe duwa kulon donomba. Yulu beti ga ngono pene gamo nowe nge pe to nowe ti be mane du ngweti ti kala mane nukele emuhere nogo munu ngwa gugu muhere gu nyaka gu mameni nge mane gugu muhere ege gu polma kpomate no ipo ge gu polma kpomate gu kokpo yubo mane tuoni gu nyaka mane gu nyaka gu ma gu ka kpomate tuoni gu gole gu kpokopo gu kpomate no ipo ele gu kpomate tila loni po. Eh bien, on va quitter la Haute-Guinée, ou notamment à Kankan. On va revenir à Conakry, notamment à Wanindara. D'hier soir jusqu'à aujourd'hui, nous avons vu des maisons, des domiciles privés violés en violation flagrante de la Constitution, donc par les forces de l'ordre. Ils ont pénétré dans certaines concessions avec la force, en barricadant les portes pour avoir accès à l'intérieur de la cour pour aller faire de la destruction ou de n'importe quoi dans ces concessions privées à Wanindara. Et aussi, il y a des citoyens qui ont été blessés aujourd'hui par les forces de l'ordre. Et Cheikh Sako, oui, qu'est-ce que vous en dites par rapport à toutes ces violences policières dans notre pays, comme s'il n'y a pas de justice, malgré la détermination du peuple à empêcher monsieur Alpha Condé d'avoir un troisième mandat dans notre pays ? Bon, haray ko marɗen ko hollen ɗoo, ko tawata kon policier ɓen yo ɓe anndu. Na ado Alpha Condé arde ka laamu, o taw ko ɓe policier. O yahay, o acca ko ɓe policier. Haray ko ɓe kamɓe, ko kamɓe hoolora fii hiwgol danda population on. Mais si tawi ko kamɓe arata wara, bonnana, sunna piiji population on, haray na ɗum ɗon woni ko habborɗen ɓe. Yo ɓe anndu, ko ɓe wona yoɓeede kon, ko ɓe woni ñaamude kon e ɗin teniiji ɗi ɓe woni ɓornaade, ko population on woni yoɓude ɗum. Haray si ɓe wattanaali hakke, ɗin hakkeeji ɗon tigi accataa ɓe. Parce que fii honɗun? Ko jamaa on, ko kamɓe woni yanganaade fii si tawii haray ayɗo janano faalaama arde waɗa en bonnereeji goo no ton, fii yo ɓe immo ɓe daroo, ɓe danda population men on. Mais si tawii ko kamɓe tigi woni ayɓe ɓen, ko kamɓe tigi woni immaade ara bonnana yimɓe ɓen, sunnana yimɓe ɓen, e yii ko feƴƴi ko haani ndaraa kon. Parce que ne hankin ɓe immi ɓe yehi, ɓe sutii galle ɗe ɓe tanƴini ñande ɓe utilise on debbo ɗon comme bouclier, ɓe sikki filmage on ko e ɗen galle yalti. Donc ɗum waɗi si ɓe immi ɓe yehi ɓe ukki yiite e galle on gorko ɗon on. Haray na e ɗum ɗon tun fuɗɗi, en yii plantation ji no sumi ɗo, en yii maakitiiji no sumi ɗo, en yii piiji buy no sunnaa ɗo. Haa hannde, hannde, en ronku anndude honto nge yiite iwri. Donc, ça veut dire ki tawi kamɓe ɓe mari ɓernde yawgol sunna galle, ɗe goɗɗo immi yangani, ko tawata duuɓi, kanko e ɓeynguure makko, ko honɗun ɓe woni? Ko ɗon tawata ɓe woni, ɓe surri, tawa kamɓe ɓe sunna e ɗun, hara gouvernement o waawataa immaade daroo, tigi tigi on laɓɓina, fii kamɓe waɗuɓe ɗen golle ɗon ɓen, yo ɓe nange, holla jamaa on hii, hino ko ɓee ɗoo bonni, hino sariya mo men fawi hoore maɓɓe on fii ta goɗɗo goo wattu suka mun. Haray ɗun ɗon en anndaa ko e leydi honndi wonɗen. Haray jamaa on non ko yo anndu, nii nii ko wonɗen e mun kon, naa yiltitorgol ɓaawo, parce que en woɗɗaa gañugol victoire on. Haray ko ɓe woni waɗirde ɗin piiji ɗon fow, ko fii hulɓingol en, découragea en, fii en innu hii, sen selaali ɗun, ɓe waɗay en ɓuri ɗun ɗon. Haray jamaa on ko yo anndu, ko waɗɗen kon ɓuri ɗuuɗude ko heddii kon. Haray mo bee ko immo daroo, dartoo ka woniri ɗon, continua combat on, fii tigi tigi on, ɗoo e 1er mars, e waawu seedude e ɓee ɗoo, parce que ɓee ɗoo ɓe moƴƴanaa leydi men ndin, ɓe moƴƴanaa tigi tigi e hakkunde men. Parce que itti enen ko annduɗen ɗoo, ko fijindirangol, jalindirangol, jommbindirana, yaayindirana haajuuji, juulida, wadda piiji ɗin fow. Mais ngu laamu Alpha Condé ɗoo, ko laamu waddayngu, ko laamu ukkindirayngu, ukka affaire leƴƴi leƴƴi hakkunde yimɓe ɓen, fii yo yimɓe ɓen yennindir, yo yimɓe ɓen piiru, yo yimɓe ɓen waɗindir masibooji, parce que himo anndi o waawi tigi tigi on luttude hoore men wo so ukkindiri en. Hara enen kadi non mbay en anndi ɗun ɗon, ko en wakkilo tigi tigi on, e immoɗen daroɗen fii ta ɗun ɗon marsu, hollen mo hii mo eti, kono ɗun ɗon marsata, gasata. Inchallahu ta'ala, ɗun ɗon gasata, marsata, donc a tɛna bɛnna, a mulan fɛ. Charles Zoumanigui, vous avez vu d'hier à aujourd'hui les policiers, des gendarmes pénétrer dans des concessions familiales pour forcer l'accès dans ces domiciles pour aller mettre le feu dans ces ménages et aussi blesser des citoyens opposés au troisième mandat. Et malgré la détermination du peuple à empêcher le troisième mandat de monsieur Alpha Condé, quelle lecture faites-vous de ces violences policières ? Alseni Farenta Kamara, pli de bosu la nanu adia bosu manzolo ta ni ti maluwa zu ti de fanu nyega ni ti ezo fezo eke adeluwa adeti na tita vala lige. In 13 wigi ti 13 manga maintien d'ordre anga ti adema be srau si tita bali ga ti adema be nu nyom na va ava kpe ve adeva an tabali na. Kleton inziwe imu nyati kezu ga bali ta kpe ve nu ti bata velu ve ti bowe. tiri wɛ wugi Conakry wɛ tazi wɛ, nui ni ti tigɛ zuma ga FNDC na militant gi ti tuwɔgla, troisième mandat fɛ yin wa tuwɔgla, constitution ni na fɛ yin wa, ti da ta bu gi ti daga, kpele ti daga, ti ma, ti da ta kuru gi ti daga le, ti da lɔ ti ma, ti da ta a woli gi ti su wolo wolo, ti da ti lowa, ti da ti zo, ti wuli kasu ga. Wa bo wa kana gi ama ba ga gi ti gale ga we gi tana su ga zo ma, ma zoro télé gi ti zuma ga, gbafana ma lele gi ga RTG, ti la da ga anta wa, ti la da ga anta wo zega ti bosu, ti da bo wi gi ti ma nga fa la we, fɛ ti ta lo si we ga pago. Ke tama ga me gi ti te gi ga na, ngo gi bosu wo ma yin zia zo, ana gi de zo ga we, gi da yi ma gi ti ga we, ta wo ma vidéo ti pour que wo zo ga ga, ni ti tuwɔgla za ma ve wa. Et pratiquement, nous tendons vers la fin de cette émission Kibaro qui décrypte l'actualité de la résistance citoyenne active et permanente en langue nationale. Et Cheikh Sako, quel est votre dernier message ce soir en 30 secondes ? Haray menen ko men mari ko men holla population la Guinée on. Haray menen ko men mari ko men holla population la Guinée on, en tant que réellement ɓiɓɓe ko tawata ko gasayɓe immaade daro, darto fii kombatugol, fii yo leydi men ndun hettu laawol sariya, laawol nunɗal e laawol ko tawata ko ngol fow yeliɗen. Haray jamaa on ko ata jooɗo, fawindira juuɗe maa fawindira koyɗe, inna hii ko ko jokkaa ɗoo ko muraadu woɓɓe goo non, naa muraadu goɗɗo de, ko muraadu men en fow men, parce que si Lagine moƴƴi, moƴƴanii en, si bonii, bonanii en fow. Donc, ta gooto jooɗo fawindira juuɗe, fow ko yo immo daro, heɗito e nder semaine aroowo on, FNDC on waɗanay on communiqué, anndina on ko honɗun duwetee waɗeede. Haray ko yo on immo, daroɗon, wakkiloɗon ko waawirɗon ɗon fow, fii no empêchiren élection ji ɗin yo waaw waɗde e le 1er mars. Haray on jaaraama. Alors, nous devrons nous lever comme un seul homme jusqu'à la victoire finale pour empêcher ce référendum. Oui, Monsieur Charles Joumanigui, nous sommes pratiquement à la fin de cette émission. Quel est votre dernier message ce soir, en 30 secondes ? Ni n danna ni ka wɛlɛ wu ŋɛ dika kɛ ma kibaro ya ŋɛ agu ɔlɛ wu man tɛtɛ wu kuro guɔ gu lawo hu agba kpɛ kele. Yi kuka ka bɔ ku muka, kuka bɔ ku muka ke manɛ gu kele gu gu tɔ, gwɛ ŋɛ gu ka gwɛ agu constitution ma kɔn kwɛ ŋɛ gbɛ ye kati, ma wɔlɔ bo élection ka le 1er mars, manɛ gu kele gu mue gu tɔ ɛgɛ élection ti hone ma, ma wɔlɔ bo élection ti ane ma, a ka ti Alpha Condé ye apol guɔ ga nɔ pɛlɛ gu mɛ kura nɔ ta kpɛl. Dini ta kɛni na wo mama su ata émission gi tigɛ zuma ga kibaro ebe gaza kɛlɛ yingi pɛzi ba gi bowo ma anga ga kɛni ɛsɛ pɛgɛ baga ɛlo ado zuba ado yima nyepi wa ado na be Alpha Condé wa awa élection gi na gɛ le 1er mars ado zo fɛzu ado fɛ kpenyisia. Nya kɛ élection na mna yɛ ma nyama ta de azo na yɛ ma tɔ wa jada constitution gi ma val boso ɛyɛ mɔnɔ bɛ kona dolu lawu ama ka na tano wa pe ada manu weba ama ɛsɛ pɛgɛ baga ado ama ga ɛlazolo ga o pɛ pɔli o bɛndale amulanfe gasata atina bɛnna. Très bien, Amoulanfé, Gassata, Atina Benna, levons-nous comme un seul homme pour empêcher ce référendum qui donne une présidence à vie de M. Alpha Condé. Camarades de lutte, chers amis, nous sommes pratiquement à la fin de cette émission. Vous êtes très nombreux et qui nous suivent sur www.fndcguinée.com et sur notre page Facebook en live ou sur la radio FNDC International. Nous vous disons toutes et tous merci pour votre participation, malgré qu'on n'a pas pu prendre certaines personnes à cause de la connexion. Et nous allons vous retrouver la semaine à venir, mais restons davantage mobilisés comme un seul homme, sans distinction de religion, d'ethnie, de région, pour empêcher la présidence à vie de M. Alpha Condé. Il n'est plus légitime, son pouvoir traîne dans les rues de Conakry et levons-nous pour reprendre notre pouvoir populaire, car la victoire est de notre côté et nous allons gagner cette bataille citoyenne. Merci à toutes et à tous. Bonne soirée. Non, Amoulamfe. Non, Amoulamfe. Troisième mandat, Amoulamfe. Non, Amoulamfe. Non, Amoulamfe. Non, Amoulamfe. Troisième mandat, Amoulamfe.